Hay poemas que no se leen, se respiran. Versos que no son tinta, sino heridas abiertas. Hoy nos adentramos en las sombras iluminadas de Federico García Lorca, en ese laberinto llamado libro de poemas, donde la muerte baila, el amor quema y la libertad grita tras los barrotes. ¿Listo para dejar que sus palabras te atraviesen? En los próximos 15 minutos, recitaremos, descifraremos y sentiremos, como solo Lorca lo permite. ¿Y tú, qué llevarás a este viaje, tu silencio o tu verdad? Libro de poemas parte 8 final. Federico García Lorca. Sueño. Mayo de 1919. Iba yo montado sobre un macho cabrío. El abuelo me habló y me dijo: «Ese es tu camino». «Es ese», gritó mi sombra, disfrazada de mendigo. «Es aquel de oro», dijeron mis vestidos. Un gran cisne me guiñó, diciendo: «Vente conmigo». Y una serpiente mordía mi sayal de peregrino. Mirando al cielo, pensaba: yo no tengo camino. Las rosas del fin serán como las del principio. En la niebla se convierte la carne y el rocío. Mi caballo fantástico me lleva por un campo rojizo. «Déjame», clamó, llorando, mi corazón pensativo. Yo lo abandoné en la tierra, lleno de tristeza. Vino la noche llena de arrugas y de sombras. Alumbran el camino los ojos luminosos y azulados de mi macho cabrío. Otro sueño. 1919. Una golondrina vuela hacia muy lejos. Hay floraciones de rocío sobre mi sueño, y mi corazón da vueltas, lleno de tedio, como un tío vivo en que la muerte pasea a sus hijuelos. Quisiera en estos árboles atar al tiempo con un cable de noche negra y pintar luego con mi sangre las riberas pálidas de mis recuerdos. ¿Cuántos hijos tiene la muerte? Todos están en mi pecho. Una golondrina viene de muy lejos. Encina. Bajo tu casta sombra, encina vieja, quiero sondar la fuente de mi vida y sacar de los fangos de mi sombra las esmeraldas líricas. Echo mis redes sobre el agua turbia y las saco vacías. Más abajo del cieno tenebroso están mis pedrerías. Hunde en mi pecho tus ramajes santos, oh solitaria encina, y deja en mi subalma tus secretos y tu pasión tranquila. Esta tristeza juvenil se pasa, ya lo sé. La alegría otra vez dejará sus guirnaldas sobre mi frente herida, aunque nunca mis redes pescarán la oculta pedrería de tristeza inconsciente que reluce al fondo de mi vida. Pero mi gran dolor trascendental es tu dolor, encina. Es el mismo dolor de las estrellas y de la flor marchita. Mis lágrimas resbalan a la tierra y, como tus resinas, corren sobre las aguas del gran cauce que va a la noche fría. Y nosotros también resbalaremos, yo con mis pedrerías y tú plenas las ramas de invisibles bellotas metafísicas. No me abandones nunca en mis pesares, esquelética amiga. Cántame con tu boca vieja y casta una canción antigua, con palabras de tierra entrelazadas en la azul melodía. Vuelvo otra vez a echar las redes sobre la fuente de mi vida, redes hechas con hilos de esperanza, nudos de poesía, y saco piedras falsas entre un cieno de pasiones dormidas. Con el sol del otoño toda el agua de mi fontana vibra, y noto que sacando sus raíces huye de mí la encina. Invocación al laurel. 1919. A Pepe Cienfuegos. Por el horizonte confuso y doliente
Venía la noche preñada de estrellas. Yo, como el barbudo mago de los cuentos, sabía lenguaje de flores y piedras. Aprendí secretos de melancolía, dichos por cipreses, ortigas y yedras. Supe del ensueño por boca del nardo. Canté con los lirios canciones serenas. En el bosque antiguo, lleno de negrura, todos me mostraban sus almas cuál eran, el pinar, borracho de aroma y sonido. Los olivos viejos, cargados de ciencia, los álamos muertos, nidales de hormigas. El musgo, nevado de blancas violetas. Todo hablaba dulce a mi corazón, temblando en los hilos de sonora seda, con que el agua envuelve las cosas paradas como telaraña de armonía eterna. Las rosas estaban soñando en la lira. Tejen las encinas orós de leyendas. Y entre la tristeza viril de los robles dicen los enebros temores de aldea. Yo comprendo toda la pasión del bosque, ritmo de la hoja, ritmo de la estrella. Mas decime, oh cedros, si mi corazón dormirá en los brazos de la luz perfecta. Conozco la lira que presientes, rosa. Formé su cordaje con mi vida muerta. Dime en qué remanso podré abandonarla, como se abandonan las pasiones viejas. Conozco el misterio que cantas, ciprés, soy hermano tuyo en noche y en pena. Tenemos la entraña cuajada de nidos, tú de ruiseñores y yo de tristezas. Conozco tu encanto sin fin, Padre Olivo, al darnos la sangre que extraes de la tierra. Como tú yo extraigo con mi sentimiento el óleo bendito que tiene la idea. Todos me abrumáis con vuestras canciones. Yo solo os pregunto por la mía incierta. Ninguno queréis sofocar las ansias de este fuego casto que el pecho me quema. Oh laurel divino, de alma inaccesible, siempre silencioso, lleno de nobleza. Vierte en mis oídos tu historia divina, tu sabiduría profunda y sincera. Árbol que produces frutos de silencio, maestro de besos y mago de orquestas. Formado del cuerpo rosado de Dafne con savia potente de Apolo en tus venas. Oh gran sacerdote del saber antiguo. Oh mudo solemne cerrado a las quejas. Todos tus hermanos del bosque me hablan. Solo tú, severo, mi canción desprecias. ¿Acaso, oh, maestro del ritmo, medites lo inútil del triste llorar del poeta? ¿Acaso tus hojas, manchadas de luna, pierdan la ilusión de la primavera? La dulzura tenue del anochecer, cual negro rocío, tapizó la senda, teniendo de inmenso dosel a la noche, que venía grave, preñada de estrellas. Ritmo de otoño. 1920. A Manuel Ángeles. Amargura dorada en el paisaje. El corazón escucha. En la tristeza húmeda, el viento dijo: yo soy todo de estrellas derretidas, sangre del infinito. Con mi roce descubro los colores de los fondos dormidos. Voy herido de místicas miradas, yo llevo los suspiros en burbujas de sangre invisibles, hacia el sereno triunfo del amor inmortal lleno de noche. Me conocen los niños, y me cuajo en tristezas, sobre cuentos de reinas y castillos. Soy copa de luz, soy incensario, de cantos desprendidos, que cayeron envueltos en azules, transparencias del ritmo. En mi alma perdiéronse solemnes, carne y alma de Cristo, y finjo la tristeza de la tarde, melancólico y frío. Soy la eterna armonía de la tierra, el bosque innumerable. Llevo las carabelas de los sueños, a lo desconocido. Y tengo la amargura solitaria de no saber mi fin ni mi destino. Las palabras del viento eran suaves, con hondura de lirios. Mi corazón durmióse en la tristeza del crepúsculo. Sobre la parda tierra de la estepa, los gusanos dijeron sus delirios. Soportamos tristezas al borde del camino. Sabemos de las flores de los bosques, del canto monocorde de los grillos, de la lira sin cuerdas que pulsamos, del oculto sendero que seguimos.
Nuestro ideal no llega a las estrellas, es sereno, sencillo. Quisiéramos hacer miel, como abejas, o tener dulce voz o fuerte grito, o fácil caminar sobre las hierbas, o senos donde mamen nuestros hijos. Dichosos los que nacen mariposas o tienen luz de luna en su vestido. Dichosos los que cortan la rosa y recogen el trigo. Dichosos los que dudan de la muerte teniendo paraíso, y el aire que recorre lo que quiere, seguro de infinito. Dichosos los gloriosos y los fuertes, los que jamás fueron compadecidos, los que bendijo y sonrió triunfante el hermano Francisco. Pasamos mucha pena cruzando los caminos. Quisiéramos saber lo que nos hablan los álamos del río. Y en la muda tristeza de la tarde, respondióles el polvo del camino. Dichosos, oh, gusanos, que tenéis justa conciencia de vosotros mismos, y formas y pasiones, y hogares encendidos. Yo en el sol me disuelvo, siguiendo al peregrino, y cuando pienso ya en la luz quedarme, caigo al suelo dormido. Los gusanos lloraron y los árboles, moviendo sus cabezas pensativos, dijeron, el azul es imposible. Creíamos alcanzarlo cuando niños, y quisiéramos ser como las águilas, ahora que estamos por el rayo heridos. De las águilas es todo el azul. Y el águila a lo lejos. No, no es mío. Porque el azul to tienen las estrellas, entre sus claros brillos. Las estrellas, tampoco lo tenemos. Está sobre nosotros escondido. Y la negra distancia, el azul, lo tiene la esperanza en su recinto. Y la esperanza dice quedamente, desde el reino sombrío. Vosotros me inventasteis corazones. Y el corazón, Dios mío, el otoño ha dejado ya sin hojas los álamos del río. El agua ha adormecido en plata vieja al polvo del camino. Los gusanos se hunden soñolientos en sus hogares fríos. El águila se pierde en la montaña. El viento dice, soy eterno ritmo. Se oyen las nanas a las cunas pobres, y el llanto del rebaño en el aprisco. La mojada tristeza del paisaje enseña como un lirio las arrugas severas que dejaron los ojos pensadores de los siglos. Y mientras que descansan las estrellas sobre el azul dormido, mi corazón ve su ideal lejano y pregunta, Dios mío. Pero, Dios mío, ¿a quién? ¿Quién es Dios mío? ¿Por qué nuestra esperanza se adormece? Y sentimos el fracaso lírico, y los ojos se cierran comprendiendo. ¿Todo el azul? Sobre el paisaje viejo y el hogar humeante quiero lanzar mi grito, sollozando de mí como el gusano deplora su destino, pidiéndolo del hombre, amor inmenso, y azul como los álamos del río. Azul de corazones y de fuerza, el azul de mí mismo, que me ponga en las manos la gran ave, que fuerce al infinito. Sin terror y sin miedo ante la muerte, escarchado de amor y de lirismo. Aunque me hiera el rayo como al árbol, y me quede sin hojas y sin grito. Ahora tengo en la frente rosas blancas, y la copa rebosando vino. Aire de nocturno. 1919. Tengo mucho miedo de las hojas muertas, miedo de los prados llenos de rocío. Yo voy a dormirme. Si no me despiertas, dejaré a tu lado mi corazón frío. ¿Qué es eso que suena? Muy lejos. ¿Amor? El viento en las vidrieras. Amor mío. Te puse collares con gemas de aurora. ¿Por qué me abandonas en este camino? Si te vas muy lejos, mi pájaro llora, y la verde viña no dará su vino. ¿Qué es eso que suena? Muy lejos. ¿Amor? Uno viento en las vidrieras. Amor mío. Tú no sabrás nunca, esfinge de nieve, lo mucho que yo te hubiera querido.
Esas madrugadas, cuando tanto llueve, y en la rama seca, se deshace el nido. ¿Qué es eso que suena? Muy lejos. ¿Amor? El viento en las vidrieras. Amor mío. Nido. 1919. ¿Qué es lo que guardo en estos momentos de tristeza? Ay, quien tala mis bosques, dorados y floridos, que leo en el espejo, de plata conmovida, que la aurora me ofrece, sobre el agua del río. ¿Qué gran olmo de idea se ha tronchado en mi bosque? ¿Qué lluvia de silencio me deja estremecido? Si a mi amor dejé muerto, en la ribera triste, ¿qué zarzales me ocultan algo recién nacido? Otra canción. 1919, otoño. El sueño se deshizo para siempre. En la tarde lluviosa, mi corazón aprende la tragedia otoñal, que los árboles llueven. Y en la dulce tristeza del paisaje que muere, mis voces se quebraron. El sueño se deshizo para siempre. Para siempre. Dios mío. Va cayendo la nieve en el campo desierto de mi vida, y teme la ilusión que va lejos de helarse o de perderse. ¿Cómo me dice el agua que el sueño se deshizo para siempre? ¿El sueño es infinito? La niebla lo sostiene, y la niebla es tan solo cansancio de la nieve. Mi ritmo va contando que el sueño se deshizo para siempre. Y en la tarde brumosa, mi corazón aprende la tragedia otoñal, que los árboles llueven. El macho cabrío. 1919. El rebaño de cabras ha pasado junto al agua del río, en la tarde de rosa y de zafiro, llena de paz romántica. Yo miro al gran macho cabrío. Salve, demonio mudo. Eres el más intenso animal, místico eterno, del infierno, carnal. Cuántos encantos tiene tu barba, tu frente ancha, rudo Don Juan. Qué gran acento el de tu mirada, mefistofélica y pasional. Vas por los campos, con tu manada, hecho un eunuco, siendo un sultán. Tu sed de sexo nunca se apaga. Bien aprendiste del padre Pan. La cabra lenta te va siguiendo, enamorada con humildad, mas tus pasiones son insaciables. Grecia vieja te comprenderá. O ser de hondas leyendas santas, de ascetas flacos y Satanás con piedras negras y cruces toscas, con fieras mansas y cuevas hondas, donde te vieron entre la sombra soplar la llama de lo sexual. Machos cornudos, de bravas barbas. Resumen negro a lo medieval. Nacisteis juntos con Filomnedes, entre la espuma casta del mar, y vuestras bocas la acariciaron, bajo el asombro del mundo astral. Sois de los bosques llenos de rosas, donde la luz es huracán. Sois de los prados de Anacreonte, llenos con sangre de lo inmortal. Machos cabríos, sois metamorfosis de viejos sátiros, perdidos ya. Vais derramando lujuria virgen, como no tuvo otro animal. Iluminados del mediodía. Pararse en firme, para escuchar, que desde el fondo de las campiñas, el gallo os dice: salud, al pasar. Y así llegamos al final de este viaje poético junto a Federico García Lorca. Con este vídeo, cerramos la serie dedicada al libro de poemas, una travesía a través de sus primeras palabras, sus símbolos íntimos y esa sensibilidad que solo Lorca sabe evocar. Espero que hayáis disfrutado de la intensidad y la belleza de poemas como El lagarto viejo, Patio húmedo o Balada de la placeta. ¿Cuál de estos poemas resonó más en vosotros? ¿Qué imágenes, metáforas o versos os lleváis hoy en el corazón?
Dejadme vuestras impresiones en los comentarios. Me encantará leeros. Y si aún no lo habéis hecho, suscribíos al canal, activad la campanita para no perderos los próximos viajes poéticos, y compartid este vídeo con quien necesite un poco de belleza en su día. Este ha sido el último capítulo de esta saga, pero no el fin del camino. Gracias por acompañarme en cada palabra, en cada pausa, en cada suspiro. Vuestra presencia es el viento que mueve las velas de este barco. Nos vemos en nuevas lecturas, bajo nuevas estrellas. El poeta pregunta y el amor calla, pero vosotros, no calléis nunca. Hasta siempre, libro de poemas. Nos vemos bajo las estrellas.